Hnub no kuv yuav los qhia txog kev siv xov tooj kwv hnyiab nyob rau hauv online, nyob rau hauv online los yog hais tias nyob rau hauv kiab khw nyob rau taj laj uas nyob rau neeg tiam tshiab tsam no lawv tab tom yuav nkag mus rau kev vam meej nyob rau lub sij hawm tiam no yom. Nyob rau peb cov Hmoob peb tsis tshua nyiam los mus caum luag mab sua tiam sis nyob rau tiam tshiab no ces luag mab sua khwv nyiaj luag yuav khwv mus raws li no lawm xwb na. Xws li hais tias nyob rau lub taj laj F-Trading no yom, yog nyob rau taj laj online no yom, siv lub xov tooj los mus khwv nyiaj na. No nws tsuas muaj hais tias qhov liab tom no ces yog qhais, qhov no yog xwb xwb yom. Nws tsuas muaj ib yam li yus pais ua lag ua luam nyob rau hauv kiab khw es muag thiab yuav xwb na yom. Nws muaj ob qho yam li ntawd xwb. Kuv xav tias yog nej los kawm paub txog qhov no lawm nej, qhov no yuav muaj qhov uas noj 95.5 feem pua na, vim hais tias yog koj keej los yog koj vib qhov thwj na yom, ho yog koj tsis keej ces yuav poob thiab yom. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia txog kev siv lub taj laj no los yog kev siv online nyob rau tiam no los yog hais tias nyob rau F-Trading no yom. Kuv yuav nqis yog 33 dollar xwb na, tiam sis kuv yuav mus ib yom, mus 1 dollar na thaum xub na, yuav mus 1 dollar, tiam sis kuv paub mais yuav mus li ntawm peb ham plaub tas xwb yom, cia saib cov nyiaj mus puas txaus na. Nyiaj yog tshuav 33 dollar xwb yom. Ces paub mais mus khun ob ib yam li peb Hmoob hais tias cov neeg tub sab ces yus khun ob na yom. Yog koj mus poob ces koj yuav khun nyiaj nce li ntawd na yom, kom nws rov qab tau txais txiaj ntsig rau yus dua na yom. Yog li ntawd, kuv thib npais no ces kuv yuav coj peb mus nkag rau lub taj laj tsam no mus zuj zus na. Nej ua ib zoo saib yom, kev siv lub xov tooj khwv nyiaj online nyob rau tiam neeg tshiab no mas nws yooj yim heev yom. Tiam sis yog hais tias koj tsis nkag siab ces nws yuav nyuaj heev thiab los yog nws yuav poob zoo heev thiab na. Kuv feem ntau ces yog tias kuv yuav siv lub tswv yim no ces kuv yuav, qhov kuv nyiam tshaj plaws mas kuv yuav tos taj laj xim na, tiam sis mas tsam no lub taj laj nws zoo li no lawm kuv ho los qhib lub taj laj nws zoo li no ces kuv txiav txim siab mus saib lub tswv yim no puas laib no, yog nws cov taj laj uas tus uas tu li no lawm na yom. Ces kuv yuav txiav txim siab mus na, ces kuv coj peb mus saib saib kuv poob los kuv tau yom. Piv txwv tias tsam no na, kuv twb pauv nyiaj ua ntej na, 1 dollar na, kuv yuav mus 1 dollar na. Ces pais kiag tej no na, kuv yuav qhais na, ntsia saib puas tau na. Au, tej zaum yuav poob lawm yom, tej no yom. Yog yuav poob ces paub tias yuav poob ces pauv nyiaj rau. Mus 2 dollar na, khun xoom na yuav poob na. Poob lawm, tej no paub hais tias poob lawm na, nws khiav no ces paub tias poob lawm. Lub tswv yim no yog lub tswv yim uas tawm tshiab na. Ob kaj yuav tsum tau, kuv mus ib teg lawm. Tsam no koj tsis tas tos vib nas this hauv no dhia na, yog koj siv lub tswv yim no na. Koj tsis tas tos tias txog vib nas this xub thaib koj muab koj cia rov qab qhais dua xwb. Tiam sis koj yuav tsum mus khun ob khun ob na. Yog koj tsis mus li ntawd koj tsis laib thiab koj txhob pub nws seem ib tas li, yog koj pub seem nrug lawm ces tsis tau noj thiab yom. Ntsia na, saib npaj no kuv puas tau na. Kuv mus ob tas na. Pauv nyiaj rau tej zaum tas no rov qab tsis tau thiab. Npaj no nce plaub na. Mus 4 dollar na tsam no na. Khun ob khun ob ne yom. Yog tej no tsis tau ces yuav tau mus plaub awb. Tsam no rov qab qhais li tsis tas tos vib nas this xub thaib koj mam qhais li tsam koj tsis tham yog yuav tsum mus ua ntej lawm li na. Kuv mus 4 dollar na, tej thib peb no na. Lub tswv yim no yog ib lub tswv yim uas tau noj yooj yim heev yom, nyob rau lub taj laj online no na. Koj tsis ntseeg los sim lawm. Rov qab poob thiab yom, teg thib peb no kuv yuav tau mus 8 na. Mus 8 dollar yom, npaj no na. Ntsia, tshuav 14 vib nas this ces yeej poob ntau na. Rov qab mus dua teg thib plaub na, mus 8 dollar na. Mus teg thib plaub. Koj mus li no ces yog koj siab muag tsis txhob pais yom, siab muag na. Mus teg thib plaub na. Teg thib plaub no, ntsia seb puas tau na. Teg thib plaub no ces kuv ntseeg hais tias teg thib plaub no tau lawm thiab. Ne, teg thib plaub no tau tiag tiam sis lub tswv yim no kuv yuav qhia xab phob hais tias yog Hmoob. Lub tswv yim no nws tau noj yooj yim na yom. Koj txhob nyoo swb txawm koj rov qab poob teg thib plaub no rov qab mus dua thiab. Au, tau ne. Tsam no nws ho nce li cas ntsia na. Au, laib qhaj thwm lawm. Tseem laib kam lais lawm thiab na. Nej saib na, laib kam lais lawm yom. Yog li ntawd tsam no koj rov qab pib mus ib dua thiab yom. Mus ib dua thiab, txhob nyoo swb lawm. Pauv nyiaj na. Yuav tsum tau xwb, koj rov qab los pib xum dua na, yog koj mus koj noj na. Tsam no nws tsis qhib yus yuav yom. Koj mus koj noj ces tsam no nws yuav nkag rau taj laj xis os, kuv ntsia no na yom, tus kod no na. Yog koj siab muag ces koj mus koj yeej poob tas li na. Mus vim tias koj mus khun ob na yom. Koj mus ces koj poob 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 txog ob peb tas koj ntshai na yom. Tsam no kuv yuav mus xwb na. Kuv ntseeg tau tias taj laj no kais pim taj laj xis na, ces kuv yuav mus xwb na, los yog kuv yuav mus yuav na. Lo lus Hmoob tias yuav na yom. Hais lus Nplog ces tsam ib co ho tsis to taub thiab yom. Cov taj laj online tsam no khwv noj yooj yooj yim li no na. Kuv mus ib lawm, kuv mus 1 dollar lawm. Ntsia saib puas tau na. Tej zaum tsis tau na, tej no na, nws muaj tus liab los no lawm raws li kuv xav. Nws pauv nyiaj rau. Txhob maj tag kev cia siab, khun xoom mus ob na, yog poob tej no na. Au, tsis laib ne, nws rov qab khiav mus rau saud thiab. Qhov no ces tsis tas tos vib nas this xub thaib na. Koj txaus siab lug koj mus kom txhob laib txhua txhua tas na ces koj yeej li os. Laib lawm thiab. Mus 2 dollar, tsam no rov qab mus pauv xwb. Pauv ua 1 dollar dua na koj noj ne yom. Noj ces pauv ua 1 dollar xwb na. Muaj nyiaj ntau yuav tsum yog loos thiaj ntau koj thiaj mus tau na. Rov qab xwb dua na. Rov qab mus ib ces xwb dua na. Tsis ntshai li, noj 100 li. Kuv yuav nrhiav qhov tseem ceeb los tso rau kuv tshooj YouTube no xwb yom. Tej nyuag ua dog dig tsis tau txais txiaj ntsig kuv tsis tso thiab yom. Tiam sis feem ntau kuv tshooj YouTube no kuv yuav tso suab tsiaj xwb na. Yog qhov tsis tseem ceeb kuv yeej tsis tso yom. Suab tsiaj xwb qhov kuv tso ntau tshaj. Ho los mus rau kev khwv nyiaj lwm yam ces kuv yuav muab qhov tseem ceeb los qhia rau peb xwb yom. Tej no kuv xwb tau kuv poob lawm yom, kuv yuav tau mus pauv nyiaj tsam ib tsis tag thiab na. Pais ob na, kuv mus ib teg ntawm ne yom. Kuv pais 2 dollar na, khun xoom ne yom. Xwb li, tsis tau vib nas this tsam tsis tag thiab yog. Tsam vib nas this khiav dhau thiab. Siv xov tooj khwv noj yooj yim na. Ntsia, 7 vib 6 vib. Yuav tas, yuav seb kuv puas tau na. Kuv mus teg thib ob, kuv mus teg thib ib poob ne. Teg no kuv yuav poob dua thiab. Paub tias yuav poob ces mus dua thiab yom. Tsis nyoo swb kiag na. Mus 4 dollar na, tseem no xoom xij ne yom. Xoom xij, mus 4 dollar na, teg tau pais no na. Vim tias kuv poob ob teg ne, kuv mus ob teg kuv poob lawm. Npaj no yuav npaj mus rau teg thib peb yom. Npaj mus rau teg thib peb pais li. Mus tib xim, yog koj tsis saib zoo koj mus pauv xim ces o kaj koj poob 100 pes xees li. Yog thaum koj mus li kuv mus no na. Ua siab loj, kuv mus teg thib peb. Ntsia seb teg no puas laib na, kuv mus thiab, kuv xwb na. Tau tiag lauj, teg no na. Mus teg thib peb no laib thiab, laib kam lais thiab ne. Tau lauj, ib vib tas ne, noj lawm thiab. Vau, noj tiag tiag. Puag ta kuv pib yog 33 dollar yom, tsam no laib 35 dollar. Tsam no rov qab taab xum dua yom. Rov qab mus 1 dollar dua na. Yog hais tias koj muaj nyiaj mus tau li khun xoom li ntawm rau tas lawm no yom, rau tas koj mus tib xim ces noj 100 pes xees na, lub tab laj no na. Tsam no tab laj rov qab ua tab laj xis lawm thiab na. Ntsia no na. Yog hais tias koj nyiam caum thiab koj nyiam kom kuv los qhia txog cov tab laj xis no ces koj yuav tau txhawb siab txhawb dej siab rau kuv tshooj YouTube no thiab yom. Kuv thiaj muaj zog los mus qhia no, kuv tsuas yog qhia qhov yooj yim ua ntej xwb, kuv tseem yuav muaj ntau qhov qhia yog hais tias nej nyiam, peb Hmoob nyiam na yom. Tsam no xwb na, pais dua li no thiab. Kuv ntseeg tau tias tab laj xis no mas o kaj yuav tsum tau xwb na yom. Kuv xwb na tej no, tiam sis kuv mus 1 dollar vim rov qab los pib rau xum dua na yom. Los pib rau lub ntxais na, rov qab pib ntxais dua ces mus 1 dollar xwb, cia seb puas poob yom. Tiam sis kuv ntseeg tias poob lawm, tej no poob lawm ces pais ob na. Khiav no ces paub tias poob lawm. Nws khiav ua xim liab li no ces tsib rau xya caum ces yus poob na, yog yus xwb. Ob, tsis poob dua thiab, rov qab laib thiab tej ntawd na. Rov qab laib thiab. Mus thawj tej laib ces kuj tsam no txhob mus ob, yog koj mus ob koj nyiaj tsis txaus ces koj mus ob peb teg ces raug ntau. Rov qab muab pauv ua mus 1 dollar dua xwb na. Tsam no kuv yuav, lub tab laj no nws yuav pauv na, kuv yuav pais qhais na. Vim tias kuv paub hais tias ob txoj kuam no yom, theej dees thiab theej fab los yog txoj liab thiab txoj xiav no nws yuav pauv na yom, ces kuv yuav tau pauv mus thiab na. Vib thim no mas yog ib vib thim noj yooj yim dhau heev lawm. Koj los saib qhov no es tsis nkim sij hawm kuv twb nrog cov xib fwb mus thej thej lawm ces tseem mus phim nrab ntau thiab yom, tiam sis kuv ntseeg tau tias lawv mus li no kuv mus no xwb yom. Koj txhob hnov qab, pab txhawb dej siab rau kuv thiab, vim tias koj los saib kuv qhov no koj tsis xiam sij hawm na. Kuv mus teg ntawd kuv poob na, pauv nyiaj rau yuav pais dua tsam tsis tha, pais ob na. Qhais dua thiab tsam tsis tha lawm cuaj vib lawm xwb na yom. Na, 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 na. Kuv mus ob teg os, ntsia seb lam teg thib ob no laib los poob os. Laib lauj, teg no laib dua lawm thiab. Lub tswv yim no kuv nyuam qhuav khub khiv kuv tau xwb na, lub tswv yim no na.